خاتم المرسلين وأحمد شفيعنا رسول الله. آمين. اللهم اهدنا واهدنا جلة محمد من أخوال وخالات جميع المقصود من أصحاب الكتاب. اللهم تغشاهم بالرحمة والمغفرة ولدرجاتهم بالجنة بسر النبي وآل النبي وبسورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم في الدارين. آمين. ويطلع على هواجس الضمائر وحركات الخواطر وخفيات السرائر بعلم قديم أزلي لم يزل موصوفا به في أزل الأزل، لا بعلم متجدد حاصل في ذاته بالحلول والانتقال. Yang artinya, dan melihat Allah Ta'ala itu dan mengetahui ia atas cita-cita atau lintasan yang di dalam hati, dalam hati kita, dan mengetahui ia akan segala gerak cita-cita yang di dalam hati hambanya, dan mengetahui ia akan segala rahasia yang tersembunyi. Nah, jadi gerak hati, cita-cita diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan rahasia yang tersembunyi pun diketahui oleh Allah. Nah, hati siapa yang dapat menebak? Tidak ada kecuali hanya Allah atau orang yang diberitahu oleh Allah. Nah, gerak hati orang ada yang tahu kalau Allah memberitahu. Kalau tidak diberitahu oleh Allah, tidak ada satu pun makhluk yang mengetahui hati orang. Nah, itu para nabi, para wali yang memiliki mukjizat, memiliki karomah, itu Allah yang memberikan, memberitahukan. Nah, sehingga jangankan para nabi, wali, nah, kadang geretek hati kita diketahuinya, ditebaknya, ditegurnya, dan kita tidak dapat menolaknya, mengingkarinya. Memang apa yang disebutnya pas, tepat. Nah, itu gerak hati kita diketahui orang. Siapa itu orang? Orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah. Jadi kalau menurut di sini tadi, tidak ada satupun yang tahu kecuali Allah. Rahasia, gerak hati yang tersembunyi di dalam sekalipun. Tapi orang yang diberitahu Tuhan, nah jelas saya tahu Allah membuka rahasianya kepada orang yang ia cintai, terutama kekasihnya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi kita itu melihat di depan, melihat di belakang, kiri kanan, atas bawah. Melihat di belakang sama dengan melihat di depan. Nah, Nabi menghadap ke sana, tapi di belakang tahu semua Nabi kita. Tembus pandang. Nah, itu Allah buka rahasianya, buka hijab. Nah, jadi orang yang tidak dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan dapat. Nah, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui yang demikian itu dengan ilmunya yang qadim, yang lagi azali, yang senantiasa ia bersifat dengan dia di dalam azalil azal, yakni di dalam ilmu Allah Ta'ala yang qadim lagi azali, yaitu yang tiada berobah-obah, bukan dengan ilmu yang baharu yang berobah-obah, yang hasil di dalam zatnya yang maha tinggi itu, dengan sebab ditempati oleh ilmu yang baharu atau berpindah-pindah ilmu itu daripada yang lainnya kepada zatnya. Yang keempat, al-iradatu. Artinya adalah Allah Ta'ala itu menjadikan akan segala alam ini dengan dikehendakinya, artinya dengan kehendaknya, dan dengan ikhtiarnya, dan dengan qasadnya, tiada dengan tergagah, terpaksa. Nah, ini bahasanya tergagah, terpaksa. Karena iradat Allah Ta'ala itu ta'alluq ia akan segala mumkin yang jaiz dengan sekira-kira menentukan ia akan dia daripada adam kepada wujud. Adam itu tiada kepada ada. Adam kepada wujud, tiada kepada ada. Dan daripada wujud kepada adam. Nah, daripada ada kepada tiada. Jadi Allah menjadikan akan segala alam ini dengan kehendaknya dan ikhtiarnya. Artinya alam semesta ini bukan hanya terjadi sendirinya. Semua dengan kehendak Allah, semua dengan iradat Allah. Dan segala sifat yang harus bagi mumkin itu, yaitu ditentukan daripada sifat kaya kepada sifat fakir, dan daripada sifat fakir kepada sifat kaya, dan barang sebagainya daripada segala sifat yang berlawanan ia. Wa annahu ta'ala muridun lil kainat, mudabbirun lil hadisat, fala yajri fil mulki wal malakuti qalilun aw katsir, saghirun aw kabir, khairun aw syarr, naf'un aw darrun, imanun aw kufrun, urfanun aw nukrun, fauzun aw khusranun, ziyadatun aw nuqsanun, ta'atun aw isyanun, illa bi iradatihi wa bi qadaihi wa qadarihi wa hikmatihi wa masyiatihi. Fama syaa kana wa ma lam yasya lam yakun. Dan wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu yang menghendaki bagi kejadian segala mumkin itu, yakni menjadikan Allah Ta'ala segala mumkin itu dengan kehendaknya dan dengan ikhtiarnya yang qadim, tiada dengan tergagah. Nah, tiada tergagah, artinya tiada dipaksa, digagahi orang, ya, dipaksa orang. Tidak ada. Allah yang berkehendak sendiri. Itu muridun lil kainat. Jadi semua kejadian-kejadian yang terjadi dengan iradatnya Allah. Itu wajib kita i'tiqad. I'tiqad artinya meyakini dalam hati. Dan mentadbirkan ia bagi segala yang baharu dengan tadbirnya yang qadim. Nah, tadbir semua dari Allah. Yang menentukan segala-galanya Allah. Nahnu fit tafkir, wallahu bit tadbir. Kita hanya bisa merancang, berangan-angan, bercita-cita, berpikir, mau itu, mau ini, hendak itu, hendak ini, tapi tidak ada daya dan kekuatan kita makhluk. Yang menentukannya Allah. Walaupun kita handak, tapi Allah tidak berkehendak, tidak mau terjadi. Ya. Kita nah handak, Allah kada handak, kada mau terjadi. Lakiannya handak, biniannya handak, Allah kada menghendaki, kada mau terjadi. Padahal sama-sama mencintai nih, lakiannya handak, biniannya handak, tapi Allah tidak berkehendak. Kada aja Tuhan, kada mau terjadi, setengah mati tuh. Mencintai, sama-sama berucap, "I love you darling," udah. Nah, sama-sama biniannya "I love you darling" jua berucap, lakiannya mintu jua. Tapi Allah kada menghendaki, tidak akan terjadi. Apalagi berselisihan nang berdua, lakiannya handak, biniannya kada handak, nah makinnya kada mau terjadi. Sama-sama handak, Allah tidak berkehendak, tidak mau terjadi. Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Istilahnya ana urid wa anta turid. Aku mau, ikam mau. Tapi nang menentukan siapa? Wallahu yaf'alu ma yurid. Allah yang memperbuat apa yang Ia kehendaki. Jar Tuhan kada, kada ai. Nah, ini harus diyakini ini. Tapi itulah mun kada belajar tauhid, tidak ada keyakinan di hati, nah iya nang sakit hati, patah hati, melawan takdir, memaksakan kehendak. Nah, orang yang belajar, mengamalkan, tidak pernah sakit hati. Tidak pernah khawatir dalam kehidupannya. Nah, itu orang yang dikasihi Allah tuh, itu orang itu. Bisa dikatakan wali min auliyaillah. Kan sudah disebut dulu dalam Al-Quran, Allah ceritakan ciri-ciri orang yang dicintai Allah, ciri-ciri kekasih Allah. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak khawatir, tidak takut segala sesuatu yang terjadi, karena dia yakin iradat tadi ini kehendak Allah semuanya. Nah, jadi kada nang patah hati, kada nang sakit hati. Namun belajar tuh mulai dari awal seperti itu, sekalipun dia berdatang sudah kepada orang, ditolak, kada sakit hati. Nah, kebanyakan nih, aktsaruhum, terbanyak artinya nih, apakah kurang keyakinannya kepada Allah? Apakah kurang tauhidnya kepada Allah? Sehingga banyak yang terjadi bilanya inya handak, kada terkabul, kada terjadi, langsung model patah hati, sakit hati, mengeluh, bahkan menyambat lawan Tuhan. Nah, ini bahaya lagi mun sampai mengiktirad. Nah, kebanyakan ini lah, muda-mudi nang sudah bapacaran lawas, badatang kada diterima. Padahal jar sama-sama mencintai udah. Ya tadi, ana urid wa anta turid. Kada ingat lagi nang wallahu yaf'alu ma yurid. Orang nang bertauhid pasti ingat sesudahnya itu. Walaupun ana urid, aku mau, anta turid, engkau mau. Wallahnya itu jangan ditinggal. Wallahu yaf'alu ma yurid. Allah yang menentukan, Allah yang berkehendak semau Dia. Nah, ini di belakang nih. Fama syaa kana wa ma lam yasya lam yakun. Apa yang Ia kehendaki kan terjadi. Wa ma lam yasya, dan yang tidak dikehendaki oleh Allah, lam yakun, pasti tidak akan terjadi. Itu sudah pasti. Nah, makanya Sebelum melangkah ke jenjang perkawinan, pernikahan, sebelum-sebelumnya itu banyak yang terjadi. Munnya kada bertauhid, kada beriman kepada Allah, nah, banyak yang sesat dalam kehidupannya. Nah, ini nang pemuda-pemuda, nang anum-anuman, nah, nang terutama yang bujang-bujangan nang belum kawin. Ini hampir 90% kira-kira nih belum kawin nih. Ya kan? Nah, kelihatan anum-anuman. 10% pin nang kawin, 90% nang belum kawin. Pelajar-pelajar, santri-santri, tanamkan tauhid di dalam diri kita. Kalau sudah kita tahu seperti ini, maka jangan handak bapacaran. Sudah tahu nih, nang anta turid, ana urid, anta turid, wallahu yaf'alu ma yurid. Mun nang kaya itu jar, kalau sudah yakin, buat apa bapacaran? Setahun, 2 tahun, 5 tahun, bahkan 10 tahun, bahkan mulai awaliyah pacaran sampai ulia, berapa tuh udah? 10 tahun lo parak, bejanji banar udah, lulus ulia pasti kita kawin. Maka memastiakan pulang. Kalau kena tadi itu, ana urid, wa anta turid, Allah yaf'alu ma yurid. Kada jodoh kita. Napa habar? Patah hati, sakit hati. Bah, mun sakit hati ini kada kawa dikisahkan lagi udah. Di mana sakitnya? Di sini, jar no menunjuk. Nunjuk di dada. Nunjuk di dada. Nah, apalagi waktu pacaran, kawannya mahabu-habui, oh, istilahnya. Apa? Kepingin dan handak jua, padahal inya sudah beduhulu. Nah, apa istilahnya timbul, apa itu namanya? Cemburu. Padahal belum lagi jadi miliknya. Hanya pacaran, cemburunya tinggi luar biasa. Sakit ulahnya cemburu itu. Perih mata karena debu, perih hati karena cemburu. Berteman boleh seribu, namun bercinta cukuplah satu. Hati-hati itu. Ini kadang-kadang I love you di sana, I love you di sini. Semuaan pina dilihatnya pina manis, pina bungas, I love you terus. Maka di sini tadi sudah dikatakan, perih mata karena debu, perih hati karena cemburu. Berteman boleh seribu, namun bercinta cukuplah satu. Satu aja cukup. Jangan ke sana kemari, satu ini gin belum tentu lagi Allah menentukan. Nah, jangan-jangan tadi kada jodoh kita. Nah, itu yang apalagi sorong aja belum begawi lagi, masih sekolah lagi, bedatang sudah, kada diterima orang ai. Bang, wahini sudah nang kaya itu pang udah. Datang kok ada orang, takutnya, napa gawian jar. Nang ditakuni gawian. Padahal tu urusan Allah Ta'ala kena. Sudah kawin, rezeki Allah Ta'ala nang menjamin. Tapi orang wahini kada mau tahu, nang dilihatnya pasti gawiannya. Munnya kada begawi, dibari makani napa, anak unda jar. Hah? Makani sandal jepit kah jar. Nah, uma. Jika cinta adalah raja, maka hati adalah istana. Jika abang masih belum bekerja, janganlah berani bermain cinta. Oh. Itu biniannya nang bepadah. Lakiannya lalu teguring ai lagi. Nah, jar kelakiannya liut. Makanya jangan wani-wani bermain cinta. Orang wahini nang kaitu pang udah. Lain orang bahari, tauhidnya kuat, keimanannya kuat, kada dilihat latar belakang orang itu ekonominya apa. Apa yang dilihat oleh orang dulu? Orang yang berilmu, orang yang beriman dulu, yang dilihatnya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang Nabi menyuruh boleh pilih, ada empat kriteria, tapi yang keempat yang ditekankan Nabi, fazfar bidzatid din taribat yadak. Yang disuruh, yang dipilih agama. Jadi orang dulu agamanya yang dilihat, ilmunya yang dilihat. Tapi orang wahini agama kada dipentingkannya, ilmu kada dipentingkannya. Nang dipentingkannya ekonomi. Nang kaya apa kenanya memberi makani anakku. Mun kawin ikam begawi ja kada ja. Nah, tu orang wahini. Orang dulu kada. Masalah rezeki Allah akan menjamin. Setelah berumah tangga Allah akan memberikan berlipat ganda keberkahan dalam menikah, karena nikah sunnah Rasul. Nikah sunnah Nabi. An-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Nah, itu Nabi yang mengatakan, nikah itu, jar Nabi, sunnahku. Siapa yang tidak mengamalkan sunnahku, falaysa minni. Dia bukan daripada golongan aku. Nah, jadi nang kada mau kawin, kada mau nikah, itu kada golongan aku, jar Nabi. Artinya mun sudah sampai waktunya kawin, kada hakun jua kawin. Artinya dalam niatan hati itu ada tuh handak menjalankan sunnah Nabi, tapi balum, masih sekolah, tamat sekolah, masih handak menyambung lagi ilmu, masih rasa balum, balum cukup, sambungan lagi. Niatan hati ada, nya ada jua nang kada handak, niatan hatinya dasar kada ada. Dah, mauki kepala aja jar kawin kena. Nah, dipadahakannya mauki kepala. Nah, padahal dasar mauk jua ai kepala atas, kepala bawah. Nya kada kawin. Nah. Jadi sunnah itu kita tanamkan jua dalam diri kita. Kalau memang waktunya sampai, udah, ya kawin. Tapi itulah sudah, nang kebanyakannya kita handak jua kawin, handak jua bedatang, tapi kadang-kadang dibunguli orang lalu kecewa, patah hati. Ada nang patah hati berniat kada handak kawin lagi dah, sekali cukup jar, patah hati sekali cukup jar, jatuh cinta sekali cukup dah, kada handak lagi jar. Ada tuh, sampai ke tua, sampai ke mati kada kawin-kawin karena dibunguli orang jar sekali. Apa istilahnya orang wahini tuh? Nah, PHP. Nah, PHP, di-PHP orang. Buah durian, buah tiwadak, disimpannya di kotak TV. Pina mesti pian banyak nang handak. Eh, sekalinya cuman PHP. PHP aja sekalinya, dustainya jua. Ya, nang patah hati kada handak lagi sorang kawin dah. Dah, sekali cukup udah aja. Nah, kada boleh sekali lepas lagi. Apa? Jangan patah hati tadi, jangan putus. Jangan putus asa. Sebab orang yang putus asa ini dilarang dalam agama. Allah melarang. Dalam Al-Quran, Allah melarang. La tai'asu mir rauhillah. Janganlah engkau putus asa dari rahmat Allah. Rahmat Allah ada aja. Kitanya nang putus asa. Sebetulnya jodoh ada aja ditentukan Tuhan. Kitanya nang putus asa. Sakali jahnya berdatang sudah putus asa. Banyak perempuan bukan satu, gadis kada seikungannya, kada diterima di keraton, Datang ke Pasayangan. Kada diterima di Pasayangan, bukah ke Antasan. Banyak putar-putar, kada diterima di Antasan, bukah terus ke Tunggul Irang, Kampung Jawa, banyak. Jangan putus asa. Orang samut aja kada pernah putus asa, kalah lawan samut lah. Lihat samut. Samut halus. Kalau inya sudah makan sesuatu, hendak maangkat itu makanan, roti yang digigitnya, dibawanya ke atas, gugur. Taganal roti pada inya. Nang diigutnya tu taganal roti. Naik, gugur, naik, gugur, naik, gugur. Bapuluh-puluh kali gugurnya, tapi inya kada putus asa. Terus gigitnya, sampai kawa naik ke lubang yang dikahandakinya di atas. Nah, itu samut. Jadikan pelajaran buat kita. Semut yang kecil, yang lemah, dia berikhtiar dapat. Nah, kita yang besar, kita yang ada kekuatan, kita yang ada pikiran, kenapa jadi patah hati, putus asa? Nah, ini artinya sangat lemah. Nah, ya itu kurang mendalami lah keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang Allah mengujinya. Ditolaknya kita tuh ujian. Tidak diterimanya kita itu ujian. Tidak dapat rezeki hari ini, mungkin besok. Mungkin besoknya lagi. Nah, sehingga dia tidak putus asa, terus ikhtiar, usaha, usaha, usaha. Kadang Allah mencoba itu, menguji kepada hambanya. Sampai di mana kesabaran dan syukurnya. Nah, makanya sudah sering disampaikan, syukur, sabar, sabar, syukur. Dua ini pokok. Bila dia bersyukur, Tuhan tambah. Bila dia sabar, Tuhan akan berikan yang lebih karena kesabarannya. Maka tiada berlaku sesuatu yang di dalam alamul muluk, yakni alamul ajsam, dan yang dalam alamul malakut, yakni yang di dalam alamul arwah, dan alam yang gaib-gaib, sama ada sedikit ia atau banyak, dan sama ada ia kecil atau besar, dan sama ada ia baik atau jahat, sama ada ia manfaat atau mudarat, dan sama ada ia iman atau kufur, dan sama ada ia ma'ruf atau mungkar. Nah, ma'ruf baik, mungkar yang mungkar, yang bertentangan, dan sama ada ia kemenangan atau kerugian, dan sama ada ia lebih atau kurang, dan sama ada ia taat atau maksiat, melainkan adalah sekaliannya itu jadi dengan iradatullah Ta'ala. Nah, semua yang disebut tadi iradat, kehendak Allah Ta'ala, dan qadanya, dan kudratnya. Qada, qadar, ketentuan. Artinya sudah ditentukan Allah semuanya. Yang ma'ruf, yang mungkar, kemenangan, keuntungan artinya, atau kerugian, kurang atau lebih, taat, maksiat, semuanya itu iradatnya Allah Ta'ala, qadanya dan kudratnya, dan hikmahnya dan kehendaknya. Maka barang yang dikehendakinya itu jadi, dan barang yang tiada dikehendakinya itu tiada jadi. Ya, tadi itu yang akhir, "Fama syaa kana, wa ma lam yasya lam yakun." Makanya kita suruh ditanamkan tentang kudrat, tentang iradat, tentang takdir. Itu yang paling berat menanamkan dalam diri kita. Apalagi hendak mendalami masalah takdir yang ditentukan oleh Allah. Itu semua haknya Allah. Kada kawa diselami masalah takdir ini. Yang penting kita yakin aja dulu, yakin. Nang secara zahir masalah takdir, iman, rukun iman keenam. Wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Qadar baik, takdir baik, buruk kah, semua datang dari Allah. Itu tanamkan dulu dalam diri, yakinakan. Nah, kalau sudah yakin, sudah mantap, nah itu dalam kehidupan sehari-harinya dia mudah menjalaninya. Tidak ada sakit hati, tidak ada kecewa dan lain sebagainya. Semua kembalinya kepada takdir. Ah, ini qaddarallahu alaina. Apa-apa yang terjadi udah qaddarallahu alaina, lapang, kada sakit hati, kada sesak napas. Nah, kadang-kadang segar bugar, sehat walafiat, sesak napas. Kenapa? Ya tadi itu, merasa sesuatu yang terjadi tadi itu, merasa usaha inya, lalu gagal, sakit hati. Padahal coba kembalikan kepada Allah, ya Allah yang menentukan, dah selesai. Serah, pasrah kepada Allah. Nah, karena masalah takdir ini, wah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan di dalam tarikh khulafa, ada Sayyidina Ali mengucapkan dalam riwayat, akhraja an Aliyin qala, inna lin nakabati nihayatun. Sesungguhnya bagi setiap musibah atau bencana, nihayat, ada ujungnya, ada akhirnya. Jadi semua itu ada akhir, ada ujung. Wala budda li ahadin idza nukiba min an yantahiya ilaiha. Dan harus, la budda, mesti bagi seseorang apabila ditimpa musibah, pasti aja ada akhirnya, an yantahiya ilaiha. Kada mungkin belawasan. Allah tu handak mencoba menguji hambanya. Jadi kada belawasan, pasti tu pada suatu saat akan berakhir. Allah yang menentukan akhirnya kapan. Tunggu aja. Ini kada kawa dipaksakan. Biar kita hamuk, biar kita meronta-ronta, tidak akan dapat kembali atau berakhir. Tunggu ketentuan Allah. Nah, fayambaghi lil aqili, jar Sayyidina Ali, idza asabathu nakabatun, ay musibatun, nakabah itu. Apabila ditimpa orang itu oleh musibah, nakabatun, musibah, idza asabathu musibatun atau nakabatun, fayambaghi lil aqil, sepantasnya, sayugianya bagi orang yang berakal, jar Sayyidina Ali. Nah, berarti mun sebaliknya tuh kada beakal tuh. Nang kada pantas berarti inya kada beakal. Ini sepantasnya orang nang berakal itu apabila ditimpa musibah, an yanama laha hatta tanqadiya muddatuha, agar ia yanam. Apa makna yanam? Nama yanamu nauman. Naum, guring. Bila ditimpa musibah, agar ia, jar Sayyidina Ali, guring, bawa guring, bawa beranai. Hatta tanqadiya muddatuha, sehingga habis masa musibahnya. Disuruh, artinya guring di situ disuruh beranai. Orang guring kan beranai, kada begarak napa-apa, bepikiran kada, apa kada. Ada nang pikiran, bawa guring. Artinya tenang tuh. Bila sudah kena musibah, bawa rileks, bawa santai. Munnya kawa guring, guring langsung. Tapi kebanyakannya kada harapan kawa guring. Mikirakan itu dan ini, nang kaya apa ini, nang kaya apa itu. Nah, ujung-ujungnya mengeluh jua. Nah, padahal Sayyidina Ali melajari, "Fayanbaghi lil aqil idza asabathu nakabatun ay musibatun an yanama laha hatta tanqadiya muddatuha." Batas ujian Tuhan tuh ada batasnya, ada akhirnya. Mun sudah berakhir, nah, akan timbul kena sebaliknya hikmah besar yang dia dapat di balik musibah. Kan sudah pernah diceritakan jua rasanya di sini. Orang itu rumahnya buruk, gubuk, miris, dalamnya kada bisi napa-apa. Dapat musibah kebakaran, kena rumahnya. Nah, nang kaya apa hatinya tuh? Sudah buruk rumah, sudah miris rumah, makan kadang sekali aja sehari, tebakar pulang. Ayo, kadakah gundah gulana hati? Kadakah menyumpahi Tuhan? Ya Allah. Napanya sumpahannya tuh melawan Tuhan? Ya Allah, terlalu banar pian. Nah, kada menyebutnya tuh hanya terlalu aja tuh. Terlalu banar. Ulun sudah miskin, ulun sudah pakir, rumah buruk, miris pulang, pian bakar pulang. Nah, lawan Tuhan tuh marahnya. Padahal di sebalik itu ada hikmah besar. Allah handak membagusakan rumahnya. Justru nang buruk ini dibakar Tuhan supaya terbangun nang bagus. Bamamai dulu, hamuk dulu, meronta-ronta dulu, menyumpahi Tuhan dulu. Buat apa lagi ulun sembahyang sujud lawan pian? Oh, berapa tahun sudah menyembah, berapa tahun sudah beribadah. Iya dibanam-banam jua, baik kada usah lagi jua sembahyang, ampih sembahyang. Nah, tapi di sebalik itu, coba lihat hikmahnya. Setelah kebakaran, orang pun datangan, masuk berita bahwa kebakaran di kampung anu, termasuk rumah anu, kasihan. Nah, datangan orang melihat, maras orang, membantu, menyumbang. Nang diutamakan orang, nang rumah buruk tadi. Pemerintah pun nang melihatnya kasihan nang rumah buruk tadi. Datang pasir, datang semen, datang batu, datang bata, datang atap, datang macam-macam datangan membantu membari supaya cepat terbangun. Akhirnya terbangun dengan setumat saja, kada lawas sampai sebulan bangun. Nang asalnya rumah gubuk, kayu, miris, reot, hendak rubuh jua sudah. Bulan depan terbangun udah. Isinya pun kosong asalnya, datangan lagi orang, ada membantu tilam, ada nang membari kursi, ada membari TV, ada kulkas, dapur diulahkan orang. Dulu kada bedapur. Ha, iya ruang tamu, iya dapur, iya guring, iya di situ. Dulu kada ada tilam, cuman tikar. Sekarang udah betilam, beranjang. Nah, masuk terbangun, hanyar inya sadar tuh, langsung sujud syukur, "Ya Allah, minta ampun, ulun menyesal." Inilah rupanya sebaliknya, di sebalik hikmah terbakar rumah ulun, rupanya pian handak menggantikan nang bagus. Nah, tapi sudah menyambati sidin. Sudah menyambati, sudah hamuk. Kada ada gunanya lagi, sudah hamuk. Nah, ini nang disebut Sayyidina Ali tadi, "Al-aqil idza asabathu nakabatun an yanama laha hatta tanqadiya muddah." Coba dia sabar, coba dia tenang, coba dia kembali kepada Allah. Terbangun, nah, hanyar tahu tuh hikmah di sebalik itu, Allah mah handak menggantikan nang lebih baik. Nah, jadi musibah-musibah itu terkadang kita kada sadar. Fa inna fi daf'iha qabla inqidha'i muddatiha ziyadatun fi makruhiha. Nah, kata Sayyidina Ali sambungannya, maka sesungguhnya di dalam menolaknya, melawan itu ketentuan Tuhan, melawan tadi musibah sebelum habis masanya, nang tadi ketentuan Allah belum habis, dia lawan, dia hamuk, itu malahan jar Sayyidina Ali menjadi ziyadatun fi makruhiha, bertambah kebencian, tambah kebencian aja padanya dalam musibah tadi. Nah, makanya mun kita kada mengerti, kada paham, belajar, nah, mengaji, tuntut ilmunya. Makanya sudah disampaikan juga rasa yang pernah ini. Al-Imam Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, beliau mengatakan, ulama Mesir nih, "Lau ya'lamul abdu maqasidal aqdari labaka min su'i dhannihi billah." Nah, seandainya jar sidin nih seorang hamba itu mengetahui maksud, tujuan aqdar, takdir, maqasidal aqdar, maksud tujuan takdir nang Allah tentukan, seandainya hamba itu tahu tuh tujuannya takdir, ketentuan Allah, labaka, nescaya dia menangis. Menangis kenapa? Min su'i dhannihi billah, daripada buruk sangkanya kepada Allah. Munnya tahu tuh, menangis tuh. Karena buruk sangka lawan Tuhan. Nah, ini memang berat lah. Kalaunya takdir itu nang kada bagus menimpa dirinya, nah ini nang paling ujian paling berat itu dah. Pasti macam-macam di hatinya. Tapi pulang diberi Tuhan ujian nang nikmat, nang senang, nang lapang, nang nyaman, kada tahu diri pulang. Nah, inilah manusia. Berikan Tuhan kenikmatan, diberikan kenyamanan, kada ingat diri, kada bersyukur, malah betapak dada. Ah, ini usaha aku. Malah Tuhan minta zakat, keluarkan zakatnya aja kada hakun. Nyamannya aja menarik zakat. Unda uyuh-uyuh beusaha, becari, tumbang tumbalik, siang malam, non stop. Datang-datang nih minta zakat. Nah, kada ingat Tuhan beri nikmat, kada sadar siapa nang menjulung ini. Itu cobaan, ujian, malahan kadang-kadang lebih berat diberikan nikmat nang kada, ya kada sanggup tadi itu. Nah, kada sedikit tuh orang yang mendapat nikmat kada sadar diri, ya kada bersyukur. Makanya tadi dua aja. Bila dapat nikmat syukur, bilanya dapat musibah sabar. Itu orang yang mengerti takdirnya Allah. Itu orang yang menjalankan rukun iman yang keenam. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Nah, itu memang berat. Nah, jadi apapun yang terjadi, semua kita kembalikan kepada Allah. Nah, selesai dah. Itu aja sebuting dalam iradat, kudrat, iradat ini, hati kita, kita jaga, apa yang terjadi, kembalikan kepada Allah. Apa yang terjadi, baik atau buruk, kembalikan kepada Allah. Tenang hati. Tenang hati. Wallahu alam. Mudahan kita dapat mengamalkan dan mudah-mudahan kita dapat memakainya dalam kehidupan kita sehari-hari dengan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pasrah tawakallah kita kepada Allah agar kita selamat dunia sampai akhirat, dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Amin. Allahumma amin. Bisirin Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na ma 'allamtana, Allahumma anfa'na ma 'allamtana, Allahumma anfa'na ma 'allamtana, wa zidna ilman wa nuran wa fahman wa hikmatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.